מכתם לדוד שומרני אל כי חסיתי בך אמרת לאדוני אדוני אתה טובתי בת עליך לקדושים אשר בארץ המה ואדירי כל חפצי בם ירבו עצבותם אחר מהרו בל אציך נזקיהם מדם ובלצד שמותם על שפתי אדוני מנת חלקי ופוסי אתה תומיך גורלי חבלים נפלו לי בנעימים אף נחלת שפרה עלי אברך את אדוני אשר יעצני אף לילות יצרוני חיותיי שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי ממיני בעל אמות לכן שמח ליבי ויגל כבודי אף בצרי ישכון לבטח כי לא תעזוב נפשי תשאול לא תיתן חסידך